tere! Mul tuleb läbi sõnum, õigemini väli on mulle juhatanud sõnumi seoses sellega, et kollektiivis on üks huvitav, mm, huvitav süsteem olnud. Ja see on selline peenenergeetiline nii-öelda enese nii-öelda väljendus, kättemaksukeskne enese väljendus. See on seotud armastusega. Et keegi tumeda peaga, küll naisterahvas, aga ta on maskuliinses energias, on olnud väga bitter ehk siis plahvatuslikult vihane, sellepärast et temal ja tema partneril ei tulnud midagi välja, kuigi nad võib-olla korduvalt väga palju proovisid. Ja miks välja ei tulnud, seda mulle isegi ei näidata süvitsi, küll aga näidatakse seda, et see maskuliin siis põgenes sealt. Miks ta põgenes? Öeldakse mulle, et märksõnana, sest see naisterahvas oli väga passiiv-agressiivne. Talle meeldis see mees, aga ta oli väga passiiv-agressiivne ehk siis väga kontrolliv, salaviha hauduv, kui ei allutud tema kontrolli alla, salakaval. Ja kui minna veelgi sügavamaks, siis mulle öeldakse seda, et see naine tegelikult projitseeris sellele mehele, kes oli, ma ütleks, mehel oli nii maskuliin kui feminiin tasakaalus, kuid temas on natukene rohkem feminiini ja ta on heledam. Kas helepruun või heledamad juuksed. Niisuguses heledama, pastellsemad juuksed või niimoodi. Ja tooni. Ja ühesõnaga see feminiin, maskuliinne feminiin hirmutas ise selle maskuliini ära, sest tegelikult oli temas peidus nii-öelda raevukas teismeline, kes nõudis oma emalt justkui midagi. Kas tähelepanu, armastust, ma ei oska öelda. Niimoodi näitab mulle, niimoodi öeldakse mulle. Väga sügaval alateadlikul tasandil, muidugi mitte teadlikult. See on sügaval alateadlikul tasandil. Oli meeldimine, oli sümpaatia, oli nagu hingeõppetund. Aga see hirmutas, lõpuks väsitas ja hirmutas maskuliini ära, kes seda tajus. Ehk liiga suur koorem või vastutus või ootused olid talle seatud. Ja ta põgenes sealt, sest ta hakkas lõpuks tajuma seda kasvavat valukeha või nii-öelda viha, sisemist viha, allasurutud viha, et ta põgenes. Tal hakkas hirm. Või tal hakkas ebamugav või hirm, ei emba kumba. Ja ta põgenes, läks ära. Ja läks ära jäädavalt, sest see oli niivõrd suur. Siis see feminiin läks veelgi suuremasse nii-öelda raevu, kättemaksu energiasse, sest nõudikusse ja nii edasi, sest temas tegelikult, nagu ma ütlesingi, teismeline aktiveerus, ta ei näinud enam adekvaatselt asju. Ja ta hakkas kahtlustama kedagi teist, et keegi teine on selle loonud nii või keegi teine on aju pestnud nii või midagi teinud. Ja hakkas kätte maksma sellele, kellele võib-olla, kui maskuliinil on keegi meeldinud. Muide, need ei ole olnud abielus ega
püsisuhteski mitte. Neil on olnud mingi periood lihtsalt, nagu selline hingeõppetund. Ja ta hakkas projitseerima oma viha kellegile veel kolmandale, kes tegelikult ei teadnudki üldse nende vahelist dünaamikat ega ka seda, et tema on mängu kistud. Algas uus dünaamika. See, kes ei teadnud, tema kisti sinna mängu sellepärast, et tuua esile selle, et lapsepõlves oli niimoodi, et tema ema ja isa vahel oli tüli. Ja ta püüdis seda päästa või nii-öelda mõlemale osapoolele võrdselt olla olemas, mõista neid aga ema süüdistas lõpuks mitte isa, kuigi ta tahtis isa süüdistada, ta süüdistas tegelikult last. Selles, et ta ei ole talle selle koha peal, mis tal puudu on. Feminiini koha peal. Tegelikult oli selles maskuliinses naises viha enda kui naise vastu. Viha enda kui ema vastu või naise vastu. Ma näen, et ta ei olegi ema üldse. Ja võib-olla isegi ei saa, kes seda teab, ma ei oska öelda. Sest kas ta tajub seda või mitte, temas on hästi suur viha ja kättemaks tegelikult oma enda iseendale, mitte kellegile teisele. Ühesõnaga, see kättemaks, milles kõik alguse sai, tegelikult maksis kätte talle endale. Ehk siis maskuliini usaldus täiesti nullitud. Ta ei saa sinna tagasi minna, sest ta näitas, et kui ta taandus, mis siis juhtuma hakkab. Et see asi läks juba hulluks, on ju. Liiga agressiivseks, liiga sellise kontrollimatuks. Ja kõik said aru, et tegelikult on selle loo teema on see, et see sama inimene, ka Eestis kollektiivselt on väga palju selliseid mustreid. Tegelikult enda sisedünaamika. Ei keegi teine ega kolmas ei ole süüdi sellest. Ta projitseerib oma mingid teemad. Igalühel on omad mingid teemad sinna. Ta peab selle tasakaalustama enda sees. Siis võib-olla isegi maskuliin oleks jäänud. See, kes oli lapse rollis või nii-öelda, keda haarati endalegi teadmata sinna turbulentsi kaasa, tema sai aru, miks teda sinna kaasa haarati. See on selleks, et lasta lahti oma vanemate teemad. Aga enne seda mõista veel, mis osa mängivad nad mõlemad sinus kui tervikus. Aga astuda oma originaalset peateed. Seega, tema on sellest loost vaata, et kõige rohkem võitnud, vabanenud, endalegi teadmata tõmmati teda sinna. Ta sai alles tagant järgi teada. Aga ta mõistis, miks, sest ta küsis seda oma hinge käest. Ja selliste inimestega ongi natukene kergem olla koos, kes tõesti mõistab mõlemat osapoolt, aga ei lähe neid päästma. Ja ei lähe selle mänguga kaasa, isegi kui neid tõmmatakse turbulentsi kaasa. Vaid saab aru, mis roll on siin minul ja lasta lahti. Näha ära ilma reageerimata see ohver süüdistaja, mingi nende dünaamika. Ahah, kuskil minu süsteemis ja kuskil kollektiivi süsteemis on see alati. See on alati sinna sisse kirjutatud läbi generatsioone. Aga see, et sa seda lihtsalt taipad,
another see, eks ju, aga minu ajaliin on hoopis teine. Et see kukutab ära. Nad räägivad tegelikult oma ajaliini lugu, kes jääb sinna toppama ja kordama. Kes liigub ära, võib-olla ta hakkab ka mõtestama, mis toimus, eks ju. Ja kes endalegi teadmata tõmmati kaasa ja ta mõistis kogu pilti, ta oli nii avatud meele ja südamega ja ta võitis enda jaoks sellest loost. Niimoodi meie sisemised lapsed ja teismelised töötavad automaatikal, kollektiivis, midagi ei ole juhuslikku. Et selline lugu kollektiivis tahtis sinuni jõuda praegu siin täna õhtul. Nii et võib-olla väike mõtteaine, et kui keegi ütleb, et mis sisemine laps, et see on juba ammu möödas, siis tegelikult need dünaamikad automaatselt väga sügaval alateadlikul tasandil töötavad. Ja mõnel ka üliteadlikul tasandil, kui ta on väga heas kontaktis oma sisemise lapsega, siis ka üliteadlikul tasandil. Ja siis saab kiiremini vastused, mõistmine ja see ka, et mida me välja saadame, see tegelikult ringleb. See ringleb. Ja tihtilugu me ise võime ära rikkuda mingi teema, kui me läheme liiga suurde reageerimisse ja see on jälle üks põhjus, miks sisemise lapse töö igal indiviidil on asjalik ettevõtmine ja investeering tegelikult. Nii püsisuhtes kui ka ennetavalt enne suhtesse minekut ja üldse igapäeva eluviisis. Ka lapsevanemana või mitte lapsevanemana. Ole hoitud, ole kaitstud, sellised üldkollektiivsed. Üks asi, ma tahan veel korrata, väga palju on siiski hingetuid hetkel ringi liikumas. Kes on, mis see hingetu tähendab? Ta tähendab seda, et ta on oma hinge maha müünud. Ta on oma hinge ära andnud, kaotanud selle oma keskme mingil põhjusel. Kas ta ei ole olnud piisavalt tugev ise? Kas ta käib üldse kellegi teise eluteed oma suguvõsas, automaatikas? Või on talle oma hingest tähtsamad näiteks raha, seks, seksisõltuvus, töö? Ja ta on nii ennast sinna ära kaotanud, et ta ei oskagi teisiti. Või asjad, shoppamine. See veel ei tähenda hingetud, kui sa oled shoppahoolik, aga mu mõte on see, et need inimesed tegelikult ei teagi, mida nad tõeliselt vajavad või tahavad. Nad on kaotanud oma elu sädeme enda sees ja enda väljast. Seda on näha nende olekust. Üha enam seda mõistab või näeb juba kiiremini. Ma ei tea, kas on sellest tingitud, et uue aja energiat seda võimendavad või minu enda intuitsioon on suurenenud ja ma oskan, sest ma näen asju, mida ma nagu vahel mõtlen, et oh my god, parem oleks isegi, kui ma ei näe, aga samas ma tean, et see ei ole parem, kui ma ei näe. Parem on, et ma näen. Mulle meeldib tõde. Ja hinge, need on, kes käivad hingega koos, oma hingega kooskõlas. Neile meeldib tõde ka. Nad ei heitu selle eest, nad ei morjendu. Ja nad näevad, et mis teised projitseerivad teistele, on suuresti nende enda lood, enda loodud lood. Minu ajaliini sektoris ei ole vapsee seda, mida näiteks keegi loob endal. Ja kui ma korraks olen kuulnud palju sellest ja ma lähen vaatama seda, siis ma mõistan, miks ma ei teagi temast midagi. Sest ta elab hoopis teisel ajaliinil.
mu mõte on see, et me igaüks saame luua oma ajaliini. Küllusteadlik, puudusteadlik, südamega elamine või mõistusega elamine, kogu hingest elamine. Et sa ise lood selle sektori. Mis ma tahan öelda sellega on see, et alati on maailmas ebaõiglust. Aga on ka õiglust ja õiglust on tavaliselt rohkem, sest loodus teab, kuidas korrastada ja tasakaalustada neid asju. Aga mis sektori sa ise endale lood? Läbi selle, mida sa ise maailma saadad. Kas sa oled ise õiglane? Kas sa märkad õiglust? Kas sa tunnustad? Kas sa oled tänulik? Mida sa oled istutanud oma eluliinile, ajaliinile? Ja mida sa võiksid sinna istutada? Kes on su ümber? Mis on su keskkond? Kuidas nad sulle mõjuvad? Sa saad alati muuta, sinul on see võime, sa saad alati muuta, valida, ennast kehtestada, väljendada, ümber teha. Tänapäeva maailmas ei ole midagi kivisse raiutud, kuid alati, iga valik, mis sa teed, tee seda väga teadlikult, tahtlikult, sellega sa lood oma ajaliini. Ma vahel lähen vaatama, miks elu on mulle näidanud mingit ajaliini, ma lähen vaatan seda ja see on täis roppusi ja ma saan aru, et okei, et ma tegelikult olen tänulik, et ma ei teagi temast tegelikult midagi. Või et tema on õnnelik oma seal ja tal on omad need, aga ma olen nii tänulik, et mul on taipu olnud luua hoopis teisiti. Me oleme nagu eri maailmades ühes ja samas maailmas, aga me oleme samas nii erinevates maailmades ja väärtusmaailmades loomas erinevat väärtust kui sellist või et see mu mõte on see, et meil igal ühel on mingi oma turvaruum ja me oleme selle ise loonud. Ja tegelikult meid ei segagi need teised ajaliinid ja sektorid. Siis, kui me oleme väga teadlikult loonud, oma piire seadnud ja loonud oma sektori eluliini, oma maailma . Ja ma ei mõtle siin mingi mullises elamine. Ma mõtlen väga praktilist, maagilist, praktilist loomist. Te ju teate mind, ma olen ääretult praktiline tegelikult. Merkuur on mul sõnnis. Ma olen pühvli aastal sündinud, seega ma olen üpris praktiline. Kuigi siin võib tunduda, et ma olen väga spirituaalne, on mul need asjad tasakaalus. Ja see, et mul need asjad on tasakaalus, arvatavasti ma olen ka sügavalt rahul olevam või rõõmsam. Ja mul on hea endaga, mul on hea kvaliteetaeg. Ma ei vaja välist valideeringut või midagi. Ma lihtsalt jagan seda, mis on minu jaoks toiminud inimestega, kes on sellele avatud ja kes samamoodi on tänulikud ja rõõmsad selle üle, et ma seda olen valinud jagada. Ehk siis nemad on osa minu maailmast, minu sektorist. Mõnikord ka püüdlemas sinna suunda. Ja see on okei, ma olen sellega leppinud. Ma olen lapsest saati niimoodi olnud, et inspireerinud. Mind on jäljendatud lapsest saati, minu ideid. Sest ma olen vankumatult olnud oma originaalsuses, valinud ise ennast. Mu mina tunnetus on väga tugev ja siis ei saagi hingetud mulle ligi ja ma ise ei muutu hingetuks, sest mul on see. Ma loon teadlikult ja hästi valitud inimestega väärtust. Hästi, head õhtut sulle!